בעזר השם מסכת בבא קמא דף ל"א, מיר שטייען דף ל' עמוד ב', די ערשטע שורה פון אויבן כל הקודם בהם זכה. אונז האבן געלערנט אין די משנה אז א מענטש וואס האט ארויסגעלייגט זיין תבן וקש לרשות הרבים, ווייל ווען מענטשן טרעטן אויף דעם וועט עס ווערן ראוי לזבל, איז געשטאנען דארטן אז אויב ס'איז מזיק דארף די בעל התבן וקש צאלן, ער דארף צאלן די נזק, און ס'איז געשטאנען צוגעלייגט וכל הקודם בהם זכה. דאס הייסט ס'איז דא א קנס פארן לייגן דארטן זאכן שלא ברשות, און אפילו אויב מ'וועט זאגן אז ס'איז דא רשות מצד יהושע, רעדט מען דא אז ער האט עס געלאזט נאך די שלושים יום אויך, בקיצור ס'ליגט דארטן אויף א צורה וואס איז נישט אויסגעהאלטן, איז חכמים קנס'ענען די מענטשן אז מ'נעמט צו פון אים די תבן, אגב ווער ס'וויל עס נעמען קען עס נעמען, חכמים זענען דאס מפקיר. אמר רב בין בגופן בין בשבחן, רב געזאגט, דאס הייסט אז מענטשן קענען נעמען סיי די גוף פון די תבן און קש און סיי די חלק וואס איז השביחן ברשות הרבים, די קנס איז חל אויף די גוף אליינס אויך. וזירי אמר בשבחן אבל לא בגופן. זירי האט געהאלטן אזוי, די תבן וקש אליינס קענסט עס נישט צונעמען פון אים, ס'איז א אלטע תבן וקש. נאר דאס וואס דער מענטש לייגט עס רשות הרבים ווייל ער קלערט צו פארדינען, די חלק וואס ער וויל פארדינען, וואס ער פארדינט, דאס קענסטו צונעמען, אבער די גוף מוזטו דארטן לאזן. מען קען זיך חשבונ'ען מיט יענעם און אים צוריק צאלן דעם די רווח, דאס הייסט דו דארפסט דו מעגסט נאר גנב'נען דעם חלק השבח, במאי קמיפלגי, רב סבר קנסו גופן משום שבחן וזירי סבר לא קנסו גופן משום שבחן, אזוי ווי מיר האבן יעצט געזאגט אז די סברא איז אז מען זאל נאר קנס'ענען די חלק השבח, אבער עס איז דא א צד וואס לערנט אז מען האט שוין געגאנגען און מען האט שוין געקנס'ענט די גוף אטו שבחן. שוין, דא צוויי שיטות, תנן, ברענגט יעצט די גמרא די המשך המשנה, די לעצטע חלק משנה שטייט, ההופך את הגליל לרשות הרבים, והוזק בהן אחר, חייב בנזקו, און מיט דעם ענדיגט זיך די משנה, די משנה האט נישט קיין המשך, ואילו כל הקודם זכה לא קתני, איז די גמרא זאגט אזוי, פארוואס שטייט נישט כל הקודם זכה? קען זיין די חשבון איז אזוי, ווייל גליל האט מען געלייגט לכתחילה בתורת גליל, איז אויב אזוי איז דאס נישט משביח ברשות הרבים ווייל ס'איז מושבח בעומד, קומט אויס אז ס'איז נאר דא גופן. ס'איז נישט דא קיין שבח. איז אויב אזוי איז א קשיא אויף רב, ווייל רב לערנט אז מען קען נעמען דעם גוף אליינס אויך, וואלט מען דאך ביי די גליל אויך געקענט צונעמען דעם גליל. אויף זירי איז נישט קיין קשיא פארוואס עס שטייט נישט כל הקודם זוכה, ווייל זירי לערנט אז מען מעג נאר נעמען שבח און ביי גליל איז נישט דא קיין שבח, איז פארדעם ביי גליל שטייט נישט כל הקודם זוכה. קש ותבן קען נישט מזלבל זיין א קרקע, וואס קש ותבן מען טרעט אויף דעם, ס'ליגט ארום דארט און ס'ווערט גליל, ס'איז משביח ברשות הרבים, ס'ווערט ערגער און ערגער ביז ס'איז שוין ראוי לזבל. גליל איז שוין ראוי לזבל פון די ערשטע סעקונדע. איז אויב דו זעסט אז אין די רישא פון די משנה שטייט כל הקודם זוכה ביי די סיפא נישט, לכאורה דאס איז די חילוק. די חילוק איז אז וויבאלד אז דארטן איז נאר דא גוף און נישט שבח, און ס'איז דא א ויכוח צו מ'קען נעמען גוף, איז א ראיה צו זעירי. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין ראיה, תנא לרישא והוא הדין לסיפא. קען זיין מ'האט איינמאל געזאגט דעם יסוד, מ'דארף נישט יעדע מאל איבערזאגן כל הקודם זוכה, האבן מיר נישט קיין ראיה. פרעגט די גמרא, והא תני עלה אסורה משום גזל. שטייט דאך א ברייתא אז ביי די גליל שטייט אז מ'טאר עס נישט צונעמען, דאס מיינט, מ'זאגט נישט כל הקודם זוכה, בפירוש. די רישא שטייט אז מ'מעג עס נעמען, די צווייטע סיפא שטייט פארקערט. ווי איז די פארקערטע פון כל הקודם זוכה אז מ'טאר עס נישט נעמען? איז ווייטער שווער אויף רב. ענטפערט די גמרא כי קתני אסורה משום גזל אכולהו מתניתין קאי, און אויף וועמען גייט עס ארויף לאותו שקדם וזכה. די גמרא וויל זאגן אז גליל מיט תבן וקש איז די זעלבע, ווייל מיר לערנען אזוי ווי רב אז מ'מעג צונעמען די גוף אויך. קענסט נעמען תבן וקש קענסט קענסט אלץ נעמען. און כל הקודם זוכה גייט ארויף אויכט אויף די סוף. אסורה משום גזל מיינט מ'טאר עס נישט צונעמען פון דער וואס האט עס גענומען. עס גייט שוין א שלב, אין אנדערע ווערטער דער כל הקודם זוכה איז א פולע זכות, ס'איז א גאנצע קנין, מיין נישט אז ס'איז בלייבט אזא מצב אז ער מעג עס נעמען א צווייטער מעג עס צונעמען, ניין, ס'ווערט זיינע אינגאנצן ער איז קונה לכל דבר. זאגט ווייטער די גמרא, ס'שטימט אבער נישט די גאנצע חשבון ווייל לא קתני הכי, ס'שטייט דאך נישט אזוי, דתנן דארף גורס זיין דתניא אין די תוספתא שטייט המוציא תבנין וקש לרשות הרבים, תבנין וקש לרשות הרבים לזבלים, והוזק בהן אחר חייב משום נזקו וכל הקודם בהם זכה ומותר משום גזל, וההופך את הגליל לרשות הרבים והוזק בהן אחר חייב ואסור משום גזל. איז דא נאך די ברייתא קען מען שוין נישט איינזעצן אזוי ווי פריער. דאס מיינט אין די רישא ביי תבן וקש אז כל הקודם בהם זוכה, און די ווערטער גזל זאגט מען טאקע ומותר, ווייל ס'גייט נישט ארויף אויף דער וואס האט זוכה געווען, ס'גייט ארויף אויף ווער ס'וויל קען עס לכתחילה גיין נעמען, און ביי גליל איז אנדערש, איז מילא לויט זעירי איז גייער גוט די ברייתא, ווייל ס'איז דא א גרויסע חילוק תבן וקש להלכה, היות אז תבן וקש האט שבח און ס'האט גוף, איז צוליב דעם האט מען געמעגט נעמען דעם חלק השבח. און ווער און ס'איז מותר משום גזל מיינט מען מעג עס נעמען פון גאס ארויס, אבער גליל וואס האט נישט קיין שום שבח טאר מען נישט נעמען, קיינער נישט, די ערשטע נישט, פארוואס ווייל אסור משום גזל, איז ס'שטייט ווי זעירי איז א קשיא אויף רב. דאס איז די ערשטע קשיא נאר פון די ברייתא איז מוכח אז מען דארף טאקע אזוי לערנען. אמר רב נחמן בר יצחק, רב וועט ענטפערן א פשוטע תשובה, גלל קרמית, ס'איז א קשיא פון גלל אויף תבן וקש, דבר שיש בו שבח קנסו גופו משום שבחו, דבר שאין בו שבח לא קנסו. זאגט זייער שטארק אז די תבן וקש האט שבח. איז אויב אזוי פאסט צו זאגן קנסו גופו משום שבחו. אבער ביי גלל וואס האט נישט קיין שום שבח איז רב מודה צו זעירי אז מ'טאר עס נישט גיין נעמען. קומט אויס א הפלא ופלא, כולי עלמא מודה אז גלל איז אנדערש ווי תבן וקש, ווייל מ'האט נישט גע'קנס'עט אויף גלל. פארוואס האט מען נישט גע'קנס'עט אויף גלל? ווייל בעצם וויל מען קיינמאל נישט קנס'ענען די גוף אליינס. וואו ס'איז דא שבח האלט רב אז מ'האט יא גע'קנס'עט די גוף. איז זעירי האלט אז נישט, אבער וואו ס'איז נישט דא קיין שבח איז נישט דא קיין סיבה צו קנס'ענען גופו משום שבחו ווייל ס'איז דאך נישט דא קיין שבח. יא, מען זעט פון דא אז די טייטש קנסו גופו משום שבחו איז נישט באופן כללי אלע גופ'ס משום ווייל אמאל איז דא שבח, נאר ביי יעדע זאך אליינס גופו משום שבחו אויב דא איז נישט דא קיין שבח נישט דא קיין מקום צו גורר זיין די גוף. איז געבליבן א מחלוקת רב מיט זעירי ביי א זאך וואס האט סיי גופן און סיי שבחן, און די שבחן איז זיכער דא א קנס, צו דארטן ביי יענע זאך וואס האט ביידע, צו ס'איז אויך דא א קנס אז יענער מעג נעמען דעם חלק הגוף. איבעיא להו, לדברי האומר קנסו גופו משום שבחן, לאלתר קנסינן או לכי מעשה שבחו קנסינן. אויב מען האלט קנסו גופו משום שבחן לשיטת רב, איז די שאלה איז, מעג מען שוין גיין נעמען דער זאך תיכף נאך פאר ס'האט שבח, ווייל דער זאך ברענגט שבח. א זאך וואס גייט נישט האבן קיין שבח, איז נישט נכלל אין דעם גזירה. אבער א זאך וואס גייט האבן שבח, נאר נאכדעם וואס ס'איז דא שבח מעגסטו נעמען דעם גוף, אפשר מעג מען שוין נעמען דעם תבן וקש גלייך. זאגט די גמרא, תא שמע מדקאיירינן גלל. מיר ווילן ברענגען א ראיה אז וויבאלד אז מ'האט געברענגט גלל על ידי רב, זאגט רש"י מכלל דאיהו סבר לאלתר קנסינן. דאי לבתר דאייתי שבחא מאי רומי דגלל לאו, ס'האט דאך נישט קיין שבח. די גמרא וויל ברענגען א ראיה פון דעם וואס דו האסט געפרעגט פון גלל אויף רב, איז א ראיה אז מען קען שוין נעמען גלייך פאר ס'איז דא שבח. יא דאס דאס איז די תשובה פון די גמרא, און די גמרא גייט עס גלייך גלייך צוריק פרעגן. יעצט וויל די גמרא ברענגען א ראיה פון גלל אז די פשט איז, ווי האסטו בכלל צוגעשטעלט גלל גלייך אנהויב די סוגיא צו פרעגן פון דעם צו בויען פון דעם. אויב גלל האט נישט קיין שבח איז אויב אזוי מוכח אז וויפיל מיר האבן פארשטאנען ביז יעצט קנסו גופן איז שוין גלייך. ווייל לו יצוייר אז די גאנצע שיטה פון רב איז נאר געווען געבויט קנסו גופו משום שבחן נאכדעם וואס איז שוין דא די שבח, איז אויב אזוי וואלט מען בכלל נישט געקענט פרעגן פון גלל ווייל גלל איז זיכער פאר די שבח ווייל זיי ברענגען קיינמאל נישט קיין שבח. איז בעצם זאך וואס מען לייגט אוועק גלל אויפן טיש אז מען זאל פון אים פרעגן אויף תבן וקש, איז די הבנה אז אלעמאל אויב מען האלט קנסו גופו משום שבחן איז תיכף ומיד. ענטפערט די גמרא, אבער ס'איז דאך נישט אזוי. ותסברא, כי איירינן גלל מקמיה דלישני רב נחמן. דאס וואס מען האט געפרעגט איז געווען פארדעם וואס מען האט געענטפערט רב נחמן, לבתר דשני רב נחמן, איז איז מי איכא למימר גלל כלל? דאס איז יעצט וואס מיר האלטן אז די טעם איז אלס קנסו משום שבח, איז יעצט נאך די מסקנא פון די פריערדיגע גמרא, קלערן מיר וואס איז דא שבח, וואס ס'גייט קומען שבח, און יעצט ווילן מיר וויסן צו ס'איז פארדעם צו נאכדעם. דאס הייסט אזוי, אין די הוה אמינא פון די גאנצע שקלא וטריא פון פריער, האט מען געהאלטן אז בעצם קען מען אפילו פרעגן פון אזעלכע סארטן זאכן וואס האט נישט קיין שבח בכלל, ווייל אונז האבן געהאלטן אז אויב מען האלט אז די גוף איז מען קונס, איז אפילו אזעלכע סארטן וואס ברענגען נישט קיין שבח, פארדעם האט מען געפרעגט פון גלל. איז אין יענעם הוה אמינא האט מען אוודאי געמעגט פרעגן פון גלל, ווייל מען מעג עס נעמען אלס די גלל אליין, פארוואס? ווייל אלע סארטן זבל אין די וועלט, אפילו זאכן וואס ברענגען נישט קיין שום שבח, האט מען געקנס'נט גופן אטו עפעס שבח וואס איז דא ערגעץ וואו אין די וועלט. דאס איז געווען אונזער פריערדיגע גאנצע שקלא וטריא, און דעמאלטס האט מען געפרעגט זייער גוט פון גלל, ווייל לויט רב דארף מען קענען צונעמען גלל. נאכדעם האט מען געענטפערט א תשובה, מיר האבן געזאגט מען קען בכלל נישט פרעגן פון גלל, ווייל א זאך וואס ברענגט נישט קיין שבח איז נישט בכלל אין די נושא, אפילו רב האלט נישט אז מען מעג עס צונעמען. איז אויב אזוי בלייבט די איבעיא א איבעיא, אז נאכדעם וואס מיר פארשטייען אז נאר אזעלכע סארטן זאכן וואס ברענגט שבח, ווילן מיר וויסן יענע סארט זאך לאלתר קנסינן אדער מען ווארט ביז ס'ברענגט די שבח, און דאס בלייבט א שאלה. און דא ברענגען מיר נישט קיין ראיה פון דעם וואס מ'האט געוואלט ברענגען א קשיא פון גלל, און אויב אזוי זעה איך אז לפי די הוה אמינא. האט מען געהאלטן אז מ'קען שוין קנס'ענען פאר ס'ברענגט די שבח? ניין, ווייל יענע הוה אמינא האט געהאלטן אז אפילו זאכן וואס ברענגען נישט קיין שבח, איך וויל וויסן נאכדעם וואס מיר האבן אוועקגעשטעלט אז די קנס איז נאר אויף זאכן וואס ברענגען משום שבח, צו היינט קענסטו מיר ברענגען א ראיה אז נאר צו פארדעם צו נאכדעם. ווער? גולל קען מזבל זיין, מען דארף נישט שבח. דו רעדסט וועגן דער וואס ער טרעפט דאס? דער וואס ער טרעפט דאס קען טאקע נישט נעמען דעם גולל, גולל טאר מען נישט נעמען. דאס איז די מסקנא פון די גמרא. לויט קיינעם נישט. איבעיא להו. לימא כתנאי. שוין. איז איז וואו האלטן מיר מצד די שקלא וטריא פון די גמרא? אז רבה וזירא די ווייטער קרינגען זיך צו קנסו גופא נטל שבחין ביי א זאך וואס ברענגט שבח, און מיר האבן גענומען א שאלה, נאך א זייטיגע שאלה בדעת רב, און מ'קנס'עט אזא זאך וואס גייט ברענגען שבח, לאלתר או לאחר זמן. אבער לימא כתנאי, קום לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע שאלה, צו קנסו גופא משום שבחין אדער נישט, ביי א קנס. שטר שכתב בו ריבית, מסכת בבא מציעא איזהו נשך, אז איינער האט געבארגט מיט ריבית, טאר נישט, איז קונסין אותו, מ'קנס'עט דער מלווה, ואינו גובה לא את הקרן ולא את הריבית דברי ר' מאיר. האסט עובר געווען, יעצט נישט נאר פארלירסט די ריבית, דו פארלירסט די קרן, איך קנס'ע דיר. וחכמים אומרים גובה את הקרן אבל לא את הריבית. איך נעם צו פון דיר די ריבית, און הגם דו האסט אפגעמאכט מיט יענעם אבער איך לאז דיר עס נישט נעמען, די חלק הקרן, דאס גיי איך נישט קנס'ען. יא, זאגט די גמרא, לאמיר זאגן לימא רב דאמר כר' מאיר, פארדעם האט ער געלערנט אז מען קנס'עט די קרן אויך, און אויב אזוי ביי אונז איז קנס קנסו גופא נטל משום שבחין, וזירא דאמר כרבנן, פארדעם איז נאר די חלק הרווח, נאר די חלק השבח, אבער די אנדערע חלק האט מען נישט האט מען נישט געקנס'עט. זאגט די גמרא, אמר לך רב, רב וועט דיר זאגן, אנא דאמרי אפילו לרבנן, איך וואס איך האלט אז מען דארף אלץ קנס'ענען, איך קען שטימען מיט די רבנן אויך, ווייל עד כאן דקאמרי רבנן התם, אלא קרן דבהיתרא, אבל הכא קרן גופא קא מזיק, א שטארקע טענה. דארטן, א מענטש מאכט א הלוואה מיט מיט א שטר, נישט נאר ער מעג, ער איז מקיים א מצוה נאך אויך, כסף תלוה את עמי, זייער גוט, ברוך השם. איז אויב אזוי, חכמים זאגן מען זאל נישט צונעמען די קרן, ווייל די חלק הקרן איז 100% בסדר. מה שאין כן ווען איינער לייגט אריין אין רשות הרבים תבן וקש, די עוולה איז אויף די תבן וקש אויך. שאלה נאר געווען, ער האט עס געלייגט צוליב דעם שבח, אפשר זאל איך נאר נעמען צו, זאל איך נאר קנס'ענען די חלק וואס ער האט געמיינט צו משביח זיין. יא. וזירא אמר, זירא וועט זאגן, זירא אמר לך אנא דאמרי אפילו לר' מאיר, הגם אז ר' מאיר דארטן קנס'עט אלעס, און דא זעירי זאגט אז מען קנס'עט נאר די חלק השבח, זירא וועט דיר זאגן איך קען שטימען מיט ר' מאיר, ווייל עד כאן דקאמר ר' מאיר התם, אלא משעת כתיבה דעבד ליה, דארט זאגט מען מיט א סין אויף די אנדערע זייט, נישט מיט א שין, דעבד ליה סומא, אבל הכא מיומא דמזיק, רש"י זאגט שם עליו נשך ועבר בלא תשימון עליו נשך, דאס הייסט דאס הייסט אזוי, די עוולה איז געטאן געווארן פון ווען די הלוואה איז געגעבן געווארן, אז ס'איז געווען א הלוואה מיט א קציצת ריבית, פשט איז מ'האט אפגעמאכט אז מ'גייט אים צאלן מיט א אופן פון ריבית, איז צוליב דעם איז די גאנצע חלק א חלק פון דעם עוולה. יא. נישט דאס די טייטש, וואס דו זאגסט איז א סברה, ס'איז א שיינע גוטע סברה. תוס' מוטשעט זיך אז ווי קען זיין אז די שטר הייסט תשימון עליו נשך? מ'גייט נישט קענען מאנען פון די שטר. ווייל אויב דו וועסט גיין אין בית דין מיט די שטר, וועט בית דין זען גלייך אז ס'איז ריבית, און זיי גייען זיי גייען זיכער נישט איינמאנען מיט די שטר, איז אויב אזוי די שטר אליינס נישט קיין. פאר דעם פרעגט תוס' אז ס'הייסט נישט תשימון עליו נשך. ער ענטפערט נישט. תימה לה באינו יצחק מה סומא יש כאן ומה מזיקת עדותו ללוה והלא לא יגבו בית דין הריבית על ידי שטר זה כיוון שניכר בתוכו ריבית. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, און די גמרא ווייזט אז ס'דא א סברא צו זאגן פארקערט, אז דא ווער זאגט אבל הכא מיומא דמזיק, ס'איז דאך גארנישט געשען יעצט, ס'קען געשען, איז וויבאלד די עבירה נאכנישט געטאן געווארן איז אפשר מודה ר' מאיר אז מ'זאל נישט קנס'ענען די גוף משום די שבח. זאגט די גמרא ווייטער, לימא כהני תנאי. דאס איז די תנאים פון אונזער משנה. וואס מ'האט זיך געדונגען ביי כל המקלקלין ברשות הרבים, און רש"י האט שוין געברענגט די שטיקעלע וואס די גמרא גייט יעצט זאגן אין די משנה, אין אונזער משנה איז געשטאנען אז תנא קמא לערנט אז ביי תבן וקש איז מ'טאר עס נישט ארויסלייגן אויב ס'איז מזיק זאלסטו וויסן ביסט מחויב. און כל הקודם בהם זוכה, רבי שמעון גמליאל זאגט די זעלבע זאך, נאר ער זאגט נישט א לשון פון תבן וקש, נאר ער זאגט כל המקלקלין ברשות הרבים והזיקו חייבין לשלם וכל הקודם בהם זוכה, אבער עס איז די זעלבע זאך. און די גמרא ברענגט די צוויי שיטות אין אונזער משנה, און די גמרא מיינט צו פרעגן וואס איז די חילוק פון די צוויי שיטות, לימא כהני תנאי, המוציא, מיר האבן געלערנט אויף עמוד א' די משנה, המוציא תבנין וקש לרשות הרבים ולזבלים, והוזק בהן אחר, איז די בעל התבן חייב דארף ער צאלן די הזיקות חייב בנזקו. ולכל הקודם בהם זכה, ואסורין משום גזל, ר' שמעון גמליאל אומר כל המקלקלין ברשות הרבים והזיקו חייבין לשלם וכל הקודם בהם זכה, ומותרין משום גזל. איז ערשט זאגט די גמרא אזוי, הא גופא קשיא, פארדעם וואס מיר גייען מסביר זיין וואס איז די לימא כהני תנאי, דארף מען דאך מסביר זיין עפעס א סתירה וואס איז משמע פון די ברייתא. הא גופא קשיא. אמרת כל הקודם בהם זכה, והדר קאמר אסורין משום גזל, פארוואס האט די תנא קמא דא צוגעלייגט אסורין משום גזל? ס'שטימט נישט. פארקערט, מ'מעג עס יא נעמען, די תנא קמא אליין זאגט אז כל הקודם בהם זכה. אלא לאו הכי קאמר, כל הקודם בהם זכה בשבחן, ואסורין משום גזל אגופן. אין די משנה נישט געשטאנען די ווערטער, אבער פון די גאנצע אסורין משום גזל, אבער אויב די ברייתא לייגט צו די ווערטער, מצד אחד כל הקודם בהם זוכה, מצד שני אסורין משום גזל, כ'האב א געוואלדיגע עצה, מ'וועט מחלק זיין דעם ענין פון שבח מיט גוף, און די שבח איז כל הקודם בהם זוכה, אבער די גוף טאר מען נישט צורירן, ס'איז נישט דיינע. און אויב מ'וועט לערנען אזוי וועט עס זיין זייער געשמאק צו פארשטיין די מחלוקת, אז ואתא רבי שמעון גמליאל למימר, רבי שמעון גמליאל איז געקומען זאגן אז אפילו גופן נמי כל הקודם בהם זוכה. איז הפלא ופלא האב איך דא אז אונזער איז א מחלוקת תנאים, רב מיט זירא איז א מחלוקת תנאים, אזוי וויל די גמרא לערנען. זאגט די גמרא, לזעירי ודאי תנאי, דאס איז זעירי וואס האט געלערנט אז נאר די נאר די שבח מעג מען נעמען, די גוף טאר מען נישט נעמען, איז זיכער א מחלוקת, פארוואס? ווייל ער שטימט זיכער נאר מיט שיטת חכמים נישט מיט ר' שמעון גמליאל, ווייל מ'מוז זאגן ר' שמעון גמליאל האט גע'קנס'עט די גוף אויך, אבער אזוי ווי מיר האבן יעצט געזען אז ס'שטימט בעסער אזוי אין זיינע ווערטער, אז ער זאגט מותרים משום גזל גייט ארויף אויף אלעס, און אזוי פארשטייט מען וואס ער דינגט זיך מיט תנא קמא. איז זעירי מיט תנא קמא שטימט נישט, ווייל זעירי לערנט נאר די שבח, און און אנטשולדיגט, זעירי מיט ר' שמעון גמליאל שטימט נישט. ר' שמעון גמליאל לערנט מ'מעג אלעס נעמען, און זעירי לערנט מ'מעג נאר נעמען דעם שבח. די גמרא וויל אבער זאגן אפשר לרב לימא תנאי, צו קען מען זאגן אפשר דאך אז רב שטימט מיט ביידע. אפשר קען רב שטימען אויך מיט תנא קמא, אמר לך רב יא. דכולי עלמא קנסו גופן משום שבחן, והכא בהלכה ואין מורין כן קמיפלגי. דאס הייסט, די הוה אמינא איז געווען אז זעירי מיט אז רבי שמעון גמליאל מיט תנא קמא דינגען זיך פונקט אין דעם שאלה. די מסקנא איז, זעירי וועט טאקע נאר שטימען מיט רבי שמעון גמליאל. אנטשולדיגט, זעירי וועט נאר שטימען מיט תנא קמא, זעירי לערנט אז די קנס איז נאר אויף דעם שבח, און זעירי קען נישט שטימען מיט ר' שמעון גמליאל וואס לערנט אז די קנס איז אויף אלעס, ווייל ר' שמעון גמליאל זאגט די ווערטער מותרים משום גזל מעג אלעס נעמען, זעירי שטימט נאר מיט תנא קמא, רב וועט זאגן איך שטים מיט ביידע. נאר די ויכוח איז צו מען דערציילט פאר אלעמען אז מען מעג נעמען דעם גוף. רש"י זאגט ווי זעט מען עס אין די לשון פון די משנה, תנא קמא סבר הלכה דקנסו גופן ואין מורין כן, והכי קאמר הלכה כל הקודם בהם זכה ואפילו גופן דיעבד, אבער ואי אתי מרישא לקמן אז ער קומט פאר אונז לאימלוכי צו אונז פרעגן אמרינן ליה אסור משום גזל. דאס הייסט רב וועט זאגן אז די סתירה בדעת תנא קמא אז מצד אחד זאגט מען כל הקודם בהם זוכה, מצד שני זאגט מען אסור משום גזל, איז לגבי די גוף אליינס. אויב ער קומט פרעגן זאגט מען אים טארסט נישט נעמען דעם גוף. אויב ער האט גענומען דעם גוף, קנסו גופן משום שבחן. רב לערנט דאך אז מען מעג נעמען דעם גוף. אבער רב לערנט, דער תנא קמא האט געלערנט, אז מען דערציילט עס נישט ברבים. ברבים זאגט מען אז אסור משום גזל די חלק הגוף. און רב וועט לערנען אז שמעון גמליאל האט געהאלטן אז הלכה ואין מורין כן. פארדעם האט ער געזאגט מותרים משום גזל, מען דערציילט עס פאר אלעמען. יא, איז זייער געשמאק. זאגט די גמרא דאיתמר רב הונא אמר רב הלכה ואין מורין כן, רב אדא בר אהבה אמר הלכה ומורין כן. קען איך זאגן אז אין דעם האבן זיי זיך געדונגען. זאגט די גמרא איני, דו ווילסט זאגן אז זיי האבן זיך געדונגען אין דעם, און רב הונא האט געהאלטן הלכה ואין מורין כן, ווייל רב הונא אפקע חושלי. רב הונא האט געזאגט אויף עפעס א מענטש וואס האט געהאט אפגעשיילטע שעורים און האט עס געלייגט אין רשות הרבים אז ס'זאל זיך אויסטריקענען, רב הונא האט עס מפקיר געווען און געלייגט א גרויסע צעטל רבותי מען קען עס נאר קיצור לרבים הלכה ומורין כן. רב אדא בר אהבה זאגט די גמרא אפקע סליקותא, מיר גייען אריבער ל"א עמוד א'. ווייטער דאס איז פסולת פון תמרים וואס מ'האט אויסגעקוועטשט און מ'האט געמאכט פון זיי שכר, און די תמרים די אויסגעקוועטשטע האט מען געלייגט אין רשות הרבים. איז בשלמא רב אהדה בר אהבה כשמעתיה שטימט. פארוואס? ווייל ער האט טאקע געזאגט הלכה מורין כן. אלא רב הונא לימא הדר ביה. ווייל רב הונא האט דאך געזאגט הלכה ואין מורין כן. ענטפערט די גמרא ניין ער האט נישט חוזר געווען נאר וואס הנהו מותרין הוו. די מענטש פון די פון די פון די חושלי פון די שעורים קלופים זיי האבן זיי שוין לאנג מתיר געווען. ער האט נישט געפאלגט. נישט געפאלגט האט מען געדארפט מפרסם זיין אז פארטיג מען גייט עס צונעמען פון אים. שוין איז לבסוף געבליבן די מסקנא. מסקנא איז געבליבן אז ס'איז א מחלוקת רב מיט זעירי. מיר פסק'ענען למעשה ווי רב אז מ'קען נעמען סיי די גוף און סיי די שבח, איז אין רב דא א נייע מחלוקת צו מ'זאגט עס ברבים אדער נישט, און מיר פסק'ענען אז מ'דארף עס און מ'זאגט עס נישט ברבים הלכה ואין מורין כן, קומט אויס לכתחילה זאגט מען אז מ'מעג נאר נעמען דעם חלק השבח, ואסורין משום גזל, אבער אויב איינער איז געגאנגען און ער האט עס גענומען איז מען נעמט נישט צו פון אים די חלק הגוף, ווייל בדיעבד קען ער האלטן דעם גוף אויך. דאס איז שיטת רב. און רב זאגט אז ער שטימט מיט ביידע שיטות אין די משנה, סיי תנא קמא סיי רבי שמעון בן גמליאל. נאר זיי דינגען זיך אין הלכה ואין מורין כן, און לויט וואס מ'האט יעצט געזאגט אז מען פסק'נט אז הלכה ואין מורין כן, קומט אויס מען פסק'נט אזוי ווי תנא קמא אז קנסו גופו משום שבחן ואין מורין כן. אזוי איז די דין אין די משנה, די למד איז דארט, די קליינע אות פון אין משפט. זאגט די הייליגע משנה, ל"א עמוד א' די משנה, שני קדרים שהיו מהלכים זה אחר זה, צוויי מענטשן מיט טעפ אין זייערע הענט, און זיי גייען אין רשות הרבים אזוי אין א שורה איינער נאך די צווייטע, ונתקל הראשון ונפל, און דער ערשטער מענטש האט זיך אויסגעגליטשט אזוי און איז אראפגעפאלן. ונתקל השני בראשון, ווייל ער ליגט אויף דער ערד דא, ער זיצט אויף דער ערד, איז די צווייטע גייט ווייטער, האט נישט באמערקט, און ער גיבט זיך אזא פאל אריין, א קלאפ אריין אין דעם מענטש וואס איז אויף דער ערד. הראשון חייב בנזקי שני. ס'דא א טענה אויף די ראשון פארוואס ער ליגט דארטן. איז די גמרא שטייט איינער פון די גייען היה לו לעמוד היה לו להזהיר, ס'דא די די ערשטע דארף צאלן פאר די נזקי שני. אמר רבי יוחנן, די נזקי שני הייסט די טעפ מיט אלעס, אבער מ'רעדט דאך אז זיי זענען געגאנגען מיט טעפ, אראפגעפאלן כלי חרס זיך אינגאנצן זיך צוקלאפט און צוביילט. אמר רבי יוחנן, די אמת איז, כ'האב געזאגט אויף די טעפ, ס'ווענדט זיך באמת אין א גרויסע שאלה, וואס די גמרא גייט דא באלד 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 רעדן, ווייל מען קען דן זיין צו דער וואס ליגט אויף דער ערד דער ערשטע, ער איז א בור צו ער איז א אדם המזיק, און סוף די גמרא רעדט די גמרא אליינס וועגן דעם, איז ער א בור איז ער פטור אויף כלים, איז אויב אזוי רעדט מען בעיקר אויף די נזקי גופו פון די צווייטע מענטש, אויב הייסט ער אדם המזיק קען מען רעדן געזונטערהייט וועגן די כלים, דאס איז א חלק פון די נידון פון די גמרא. אמר רבי יוחנן, לא תימא מתניתין ר' מאיר דאמר נתקל פושע הוא וחייב. וואס הייסט? לאמיר זיך געבן א דערמאן, דאס איז דאך די סוגיות פון פריער, פון כ"ח עמוד ב', כ"ט עמוד א', אז ס'איז געווען א ויכוח, איינער פון די ויכוחים ר' מאיר מיט די רבנן דארטן, צו א מענטש וואס גייט אין רשות הרבים פון זיך אליינס איז ער נתקל און ער גיבט אזא פאל אראפ, צו דער סארט פעולה הייסט א פשיעה פון דעם מענטש, פארוואס קוקסטו נישט, פארוואס טראכסטו נישט, אדער ער איז א אונס, וואס זאל ער טון, איז ער אראפגעפאלן. נתקל פושע איז א מחלוקת. אונז האבן איינגעטייטשט אז עס איז איינע פון די מחלוקת'ן פון די ברייתא פון נשברה כדו ולא סילקו, נפל גמלא ולא העמידו. און נאכדעם די צווייטע נתקל אין די ערשטע. אבער די צווייטע וואס ווערט נתקל אין די ערשטע איז שוין נישט קיין נתקל פושע אויף זיכער נישט. פארוואס? ווייל ער איז נתקל געווארן אין א בור. די ערשטע איז נתקל געווארן אין גארנישט. אסאך מאל מען פרעגט א מענטש פאלט אראפ פרעגט אים קענסט מיר זאגן וואס איז געווען דא? תסביר לי, דו ביסט געגאנגען און און גארנישט, ער האט געגעבן א פאל אראפ, דאס קען זיין אז א פושע. זאגט די גמרא אזוי, פשטות פון אונזער משנה משמע נתקל פושע. פארוואס זאל ער זיין א פושע? ווייל ס'הייסט ער גייט נישט אזוי ווי א נארמאלער מענטש. הא? אה? לחץ דם הייסט נישט נתקל, לחץ דם הייסט נישט נתקל, מען רעדט נישט וועגן דעם. דאס איז א אנדערע מעשה, דאס איז א אונס. מיר נתקל הייסט אז ניין ניין, אט אזוי, ער גיבט נישט אכטונג די וועג ווי אזוי ער גייט. אזא אזא סארט רץ בערב שבת מצב. יא, ער איז נתקל געווארן אין עפעס. זאגט די גמרא, פשטות עס שטייט אין די משנה אז דער ערשטער איז א פושע, ווייל עס שטייט דאך אז ער איז חייב בנזקי שני. זאגט די גמרא, לא תימא מתניתין ר' מאיר וואס ער איז דאך דער וואס האלט טאמער נסקל פושע הוא וחייב, אלא אפילו לרבנן דאמרי אנוס הוא ופטור, אפילו לויט די רבנן וואס די רבנן האלטן אז ער איז אז א נסקל הייסט א אנוס, און אויב אזוי איז ער פטור אויף די נזקים וואס האט פאסירט צו די יענע, הכא חייב, שהיה לו לעמוד ולא עמד. יא. יא. דאס הייסט דא דא ער האט זיך געדארפט אויפהייבן, מילא איז נסקל געווארן, אבער ווי די לעכוויטשער געזאגט, נאך צדיקים, אז וואס איז די עיקר עבודה פון א מענטשן, אזוי ווי אמאליגע צייטן פלעגט מען וועלן זען צו איינער איז ראוי נפשיות'דיג און מיט א גאנצע מהות צו ארבעטן אין די מיליטער, איז געווען אזעלכע סארטן מיליטער וואס מען האט גענומען א מענטש מען האט אים געהייסן רייטן אויף א פערד, און דער פערד איז געווען גאר גאר א ווילדער פערד, און דער פערד האט זיך צעווילדעוועט און אים אראפגעווארפן און ער איז געפאלן ווער ווייסט וואס, און מען האט געוואלט זען זיין תגובה נאכדעם. ווער ס'האט זיך אויפגעהויבן און צוריק זיך אוועקגעזעצט, אה, דו קענסט זיין אין מיליטער. אבער מ'האט נישט געוואלט זען ווער ס'פאלט אראפ, פאלן אראפ פאלט מען אראפ. פשט איז אין עבודה ס'דא עליות ירידות ס'דא פרשות, אבער וואס? ווי שנעל זעצט זיך צוריק ארויף אויפן פערדעלע. איז דא זאגט די גמרא אזוי, געפאלן, נסקל אף פושע הוא. אבער היה לו לעמוד ולא עמד, פארוואס? ווער קען זיך אויפשטעלן וואס גיך, שהיה לו לעמוד ולא עמד, איז דא דא אליין איז שוין דא א מחלוקת ראשונים ביי די שלב פון די גמרא, אויב מ'לערנט דאך די פשט אין די משנה, דער היה לו לעמוד ולא עמד צו ס'איז אדם המזיק צו ס'איז בור, און נפקא מינה צו מ'איז מחויב אויף די כלים אויף די קדרים אדער נישט, דאס הייסט ס'איז א יעצט קען מען שוין דן זיין די נידון פארוואס ווייל ווען דו פרעגסט ווען לו יצוייר די נסקל איז דער זאך איז עס מער אדם המזיק'דיג דאס הייסט עס האט צוטון מיט זיין דעת מיט זיין פשיעה פון וואו וואס ער טוט אבער ווען ער שטייט נישט אויף איז די פשט איז ער האט זיך יענער קלאפט זיך אריין אין אים, און זיין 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 עוולה איז די עצם זאך וואס דו זיצט דארט, נישט פארוואס ווי ביסטו אנגעקומען דארט, נאר די עצם זאך אז דו זיצט, איז א מחלוקת ראשונים. אבער דאס איז פשט אין די משנה. דאס איז זיכער אז א מענטש וואס זיצט רשות הרבים און ער קען שוין אויפשטיין ער בלייבט זיצן, טוט א עוולה, צו ווייל ער מאכט זיך א בור, אדער ווייל ער איז א אדם המזיק. און ס'שטייט אין די משנה אז ער דארף צאלן אויף די היזקות ווייל ער זיצט מיט דארט און ער שטייט נישט אויף. און דאס איז פשט אין די משנה, א גוטע פשט אין די משנה. צו ער איז מחויב אויף כלים אדער נישט איז א מחלוקת ראשונים. רב נחמן בר יצחק אמר, אפילו תימא לא היה לו לעמוד. אפילו לאמיר זאגן אז ער וואלט נישט געקענט אויפשטיין, איז א נפקא מינה, ווייל לאמיר זאגן ער האט טאקע נישט געקענט אויפשטיין, איז ער נאך אלץ מחויב, ווייל היה לו להזהיר ולא הזהיר. דינגט ער זיך למעשה מיט די ערשטע שיטה, אז ער האלט אז אפילו איינער האט נישט געקענט אויפשטיין איז ער מחויב אלס היה לו להזהיר, און די ערשטע שיטה האט געהאלטן אז אויב איינער האט נישט געקענט אויפשטיין איז ער זיכער פטור. און וואס איז די פשט? ער וואלט דאך געקענט מזהיר זיין. אויף דעם זאגט די גמרא, אז רבי יוחנן אמר לך, רבי יוחנן וועט דיר זאגן, די ערשטע פשט פון די גמרא, ניין, איך האלט אז לאמיר זאגן ער קען נישט אויפשטיין איז ער פטור. איי ער וואלט געקענט מזהיר זיין? ניין. כיוון דלא היה לו לעמוד, לא היה לו להזהיר דטריד. דאס הייסט, אז וויבאלד אז ער איז טרוד, א מענטש וואס קען נאך נישט אויפשטיין, נארמאל האט נאך נישט די. ער איז נישט אין די מצב פון מזהיר זיין. מזהיר זיין דארף מען האבן עפעס א שטיקל נפש, אפשר נישט די גאנצע נפש, אבער מען דארף קענען האלטן קאפ וואס וואס דארף מען יעצט טון. א מענטש וואס ער גיבט זיך נישט קיין עצה, זיין מח גייט נאך נישט צו די מהלך אז איין מינוט, ס'איז דא אנדערע, ס'נעמט ס'נעמט צייט, א שעה שפעטער יא, אבער די ערשטע מינוט נאכנישט. אה. רבי יוחנטשע ראחמיסטריווקא ס'האט זיך אויסגעגאסן אויף אים א טעלער יויך. די ערשטע מחשבה איז געווען, יענער האט נישט קיין יויך, גיבטס אים. דאס דארף מען זיך אויסארבעטן. מען דארף מען דארף קענען האלטן ביי דערביי, ביי אסאך אזעלכע סארטן מצבים. ס'איז אויסדרייען דעם קאפ אויף אזא מין אופן. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. תנן, די משנה איז די קומענדיגע משנה, דאס איז אויף עמוד ב', דא ל' אויף עמוד ב', ס'גייט אריבער אויף ל' ב' עמוד א', ל' א' עמוד ב', ל' ב' עמוד א', שטייט אין די משנה היה בעל קורה ראשון ובעל חבית אחרון, אה, דא צוויי מענטשן גייען רשות הרבים, איינער מיט א לאנגע קורה אזוי, סוכות, און די אנדערע גייט מיט א חבית, און די בעל קורה איז דער ערשטער בעל חבית איז אחרון. איז היינטיגע צייטן ווען מען פירט א מאשין איז דא א איינער פון די חוקים פון קענען פירן מאשינען אויפן כביש איז לשמור מרחק, שמור מרחק עס הייסט אזוי יענער קען זיך געבן א שטעל אפ, איז עס מוז זיין א מרחק מסוים, ס'איז דא א שיעור פונקטליך וויפיל דאס איז? אה זיי לערנען דיך אויס צו קענען זאגן ביז 21 22? א געוויסע מרחק, אבער ס'מוז דאך זיין אזוי, השם ירחם, איינער גייט שנעלער, גיכער, אינמיטן האט זיך איז עפעס פאסירט, איז דא רעדט מען וועגן פונקט אזא סארט זאך, אז די קורה גייט פארדעם, און די חבית אחרון האט זיך אריינגעקלאפט, נשברה חבית בקורה, איז הלכה איז אז ער איז פטור. דאס הייסט די בעל קורה איז פטור, די בעל קורה איז פטור. דאס מיינט אז מיר נעמען אן אז דער פון אונטן איז געגאנגען אביסל שנעל. נארמאל די בעל החבית וואלט געדארפט אכטונג געבן, יא. און ער זעט אז דער קורה איז פאר ער איז פון אונטן, ער האט זיך אריינגעקלאפט אין אים. דער פון אונטן איז אלעמאל שולדיג? פארוואס? ווייל דאס איז דאס דאס געדארפט זיין ווייטער פון דעם, אפילו יענער מאכט ברעיקס אין א מינוט, וואלסטו געדארפט זיין גענוג ווייט אז זאלסט נישט אריינקלאפן אין אים. דאס איז די דאס איז די סברא, דאס איז די דו קענסט זען, דו יא. ואם עמד בעל קורה. אבער דא שטייט עפעס אנדערש לגבי דער פרט, אז לאמיר זאגן אז די מעשה איז נישט געשען ווייל די בעל חבית איז געגאנגען גיך, נאר די מעשה איז געשען טאקע ווייל די בעל קורה האט זיך געגעבן אינמיטן א שטעל אפ, דעמאלטס ווערט ער יא חייב, דעמאלטס איז ער יא חייב. זאגט די גמרא, מאי לאו שעמד לכתף, אז די בעל קורה פשוט האט זיך געגעבן אזא קליינע שטעל אפ, עס גוט צו אוועקשטעלן אויף זיין אקסל זאל קענען שלעפן דעם קורה, דאורחיה עשוי למעלה, וקתני חייב, פארוואס איז ער חייב? מסתמא איז ער חייב, דהוה ליה להזהיר, קומט אויס אז מען קען אים יא מחייב זיין אויף דעם וואס ער האט נישט מזהיר געווען, אפילו ווען ער האט רשות צו צו שטיין. איז ווי מוז מען פרעגן א קשיא אויף ר' יוחנן, אז מען זעט פון דא, אפילו א מענטש וואס האט רשות צו זיך אוועקצושטעלן, אבער דארפסטו שטעלן א ווינקער, דארפסטו שטעלן א סימן, יא, דו קענסט נישט, קענסט נישט סתם זיך געבן א שטעל אפ. יא. אפילו ווען ער איז טרוד. יעצט וואו די תירוץ? די תוס' פרעגט די קשיא. איז דאס הייסט אזוי, תוס' זאגט עס די ערשטע שורה פון אויבן, לכאורה דא דא מ'פארשטייט נישט די דמיון, ווייל איינער איז אראפגעפאלן איז זייער קיצוני די מצב, אז ר' יוחנן האט פריער געטענה'ט אז נישטא קיין טענה היה לו להזהיר, פארוואס נישטא אזא טענה? ווייל די איז אראפגעפאלן איז דא לכאורה קען ר' יוחנן זאגן, וואס איז די קשיא פון ר' יוחנן? ר' יוחנן קען זאגן, אוודאי היה לו להזהיר א נארמאלע ציור, איך האב נאר געזאגט אז איך זאג נישט היה לו להזהיר ווען א מענטש איז אראפגעפאלן. איז אויף דעם זאגט תוספות די ערשטע שורה אויבן, שהיה לו וקתני חייב שהיה לו להזהיר אף על גב דטריד לכתף היה לו להזהיר. יא, דאס הייסט אז דא איז דא א טירדא בדומה און אט אזוי. פארוואס דארף ער מכתף זיין? ווייל ס'גליטשט זיך אים אראפ. יא. רעד מיט א מענטשן וואס מ'האט אים יעצט געגעבן די ספר תורה צו האלטן, שמחת תורה, ער מאכט יעצט א הקפה, און זיין טלית פליט אים דא פון די זייט, יעצט רעד מיט אים. ער איז נישט דא, ער פרובירט זען, אזוי ווי דער וואס האלט די כפרה מיט די סידור אין איין האנט, און ס'פאלט אים, ער איז זייער טרוד ווי גיט מען זיך אן עצה אין אזא סארט מצב. אסאך אזעלכע סארט מצבים איז דא, די בעל הברית ווען ער זאגט שמע ישראל דארטן, ס'איז דא אסאך מצבים וואס דו האסט נישט יעצט הענט וואס זענען פנוי צו קענען צוריק לייגן דעם טלית. בקיצור ס'איז דא א טירדא, זעסטו, האסט אונז האסט אונז ליכטיג געמאכט די סוגיא. איז דא א טירדא און ס'שטייט דארטן אז ער דארף יא מזהיר זיין. פארוואס? ארבעט זיך אויס, ווער אזוי ווי רבי יוחנן של ראחמיסטריווקא. דארט איז אויך געווען א טירדא, געווארן הייס מיט יויך. ארבעט זיך אויס, יותר יש לו לשמור שלא יזיק משלא יוזק. דו דארפסט דיין קאפ דארף טראכטן שלא יזיק, נישט שלא יוזק א גאנצע צייט. ס'איז א, ס'איז די מהות פון פון א פון א חסידישע איד, מילי דנזקין, יעצט כאפ איך פארוואס, אזוי מיינט מען סתם אזוי, אז מילי דנזקין איז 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 מען א ערליכע איד, און יענעם איז א פרוטה, יראת שמים און געלט איז אזא שווערע זאך, דאס איז איין חלק, אז דא א טיפערע חלק, דער יותר יש לו לשמור שלא יזיק משלא יוזק קריכט אריין אין די פינטל פון די מענטשן, צו ער טראכט וועגן יענעם צו ער טראכט וועגן זיך, דאס איז א גרויסע גרויסע מהות אין א מענטש. אמאל דערציילט דא פון איינע פון די גאר חשוב'ע אידן, זאל זיין געזונט און שטארק, דאס אמאל דערציילט מיטן נאמען דא, אז דער איד, די עולם קען אים אלע דא, אז דער איד איז אמאל געווען ראש השנה אין שול, און ס'איז געווען ביי די הפסקה און מ'האט געטיילט דארטן, אין די אמאליגע צייטן מיט ממש מ'האט געדארפט זיך שטופן דארטן צו נעמען א טרונק שקו, און ס'האט געקענט שמוציג ווערן טליתים קיטלעך, איז איז אמאל ביי קריאת התורה, איז וואס איז געשען איז, אז ער האט אז ער האט געזעצן ביי קריאת התורה, און אינמיטן האט ער געזען א אינטערעסאנטע זאך, ער האט געזען אז איינער האט אים אנגעשמירט מיט שקו, און אז זיין טלית האט אנגערירט זיין שכן'ס טלית, און האט מזה געווען יענעמ'ס טלית. אזוי האט ער באמערקט. און ער איז געווארן אזוי אויס מענטש, אויס מענטש. וואס איך האב מזה געווען, אדם א אדם מועד לעולם, אפילו האט אים איינער געזאגט, און געזעצן דארטן, יענער האט מיר דערציילט אז איך האב אים געזאגט וואס הייסט אונס גמור, האסט דאך נישט געוואוסט, דו ביסט דאך נישט געגאנגען נעמען אפילו, איינער האט דיר אנגעדאסט, אן עלטערע איד, א חשוב'ע איד, האט ער געזאגט, כ'ווייס נישט, האט ער געזאגט אבער אונס גמור אסאך ראשונים לערנען אז מ'איז פטור, פשט איז לא הוה ליה לאסוקי אדעתיה. קיצור האט זיך געקאכט און ביז ער האט געזאגט אזוי, כ'ווייס נישט, ביי די חפץ חיים וואלט עס נישט פאסירט, אזוי האט ער זיך געקאכט. דער חשוב'ער חשוב'ער איד וואס האט עס געהערט פון אים, וואס האט האט עס האט עס מיר דערציילט, האט ער געזאגט אז האט ער אפגעלערנט וואס די פשט, וואס איז וואס טאקע פשט, אבער לא הוה ליה לאסוקי אדעתיה. די פשט איז אז ער האט געשפירט אז א מענטש וואס א גאנצע צייט טראכט ער נאר וועגן יענעם, ער טראכט נישט בכלל וועגן זיך, איז דעמאלס איז דארט אזוי ווי דער סייעתא דשמיא, ער זאל נישט מזיק זיין. נאר מיר זענען נישט איינגעוואוינט צו דער מהלך בכלל, מ'איז א גאנצע צייט פארנומען, איך זאל האבן, איך זאל זיין געדעקט. יא. זאגט די הייליגע גמרא. איז האלט מען ביי א קשיא. וואס די קשיא? די קשיא איז אז מען זעט אז ווען א מענטש איז טרוד דארף ער יא מזהיר זיין, ענטפערט די גמרא לא, כשעמד לפוש. דאס הייסט אז די משנה איז מחייב, די משנה דארטן רעדט אז די בעל הקורה האט זיך נישט אפגעשטעלט לכתף, ער האט זיך אפגעשטעלט זיך אפרוען, און וויבאלד אז ס'איז נישט די דרך אזוי צו טון אין רשות הרבים, קומט אויס אז ער האט געטון א דבר משונה, ס'איז אזוי ווי שטעל זיך פאר אינמיטן א כביש א אויטא גיבט זיך א שטעל אפ, אלע פייפן אים משוגע וואס וואס שטייסטו דא? ס'איז א דבר משונה, אויב אזוי איז ער חייב, קומט אויס ער איז נישט מחויב פאר דעם הואיל להזהיר, ער איז מחויב פאר דעם עצם אקט וואס ער טוט, מען טוט נישט דאס, אויב אזוי האט עס נישט מיט רבי יוחנן, מיט ס'האט נישט מיט די מחלוקת רבי יוחנן מיט רב נחמן בר יצחק. פרעגט די גמרא, איז וואס ווילסטו זאגן אז עמד לכתף מאי פטור? דאס הייסט ער איז פטור, איז אויב אזוי אדתני סיפא, ואם אמר לו לבעל חבית עמוד. אויב ער האט געזאגט איז ער פטור, ליפלוג וליתני בדידה, מען וואלט נישט געדארפט אנקומען ביז דא, מען קען זאגן א גרעסערע חידוש, במה דברים אמורים כשעמד לפוש, אבל עמד לכתף פטור, אויב דו ווילסט לערנען אז עמד לכתף איז פטור, וואלסט דאך געקענט מאכן א במה דברים אמורים אין יענע משנה. ענטפערט די גמרא ס'איז נישט קיין קשיא, ווייל הא קא משמע לן דאף על גב דעמד לפוש, כי קאמר לו לבעל חבית עמוד איז ער פטור. ס'איז דא א חידוש אין דעם, מצד שני איז דאס א גרעסערע חידוש. אז אפילו דעם עמד איז נישט איז א מאדנע עמד, נארמאל טאר מען נישט זיין עמד לפוש, נאך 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 אלץ ביסטו פטור. יא. יא. איז איז באמת אינטערעסאנטע זאך. דער מענטש, דער מענטש, פארוואס איז דער מענטש מחויב? ווייל דער מענטש איז מחויב ווייל ער וואלט געדארפט, ווי שטייט דארטן אז עמד לפוש, למעשה איז ער מחויב. איז דא דא א גרויסע קשיא, וואס איז די קשיא? אז מ'האט דאך געלערנט אז א מחלוקת ראשונים צו עס אדם המזיק אדער בור. ווען איז דא די מחלוקת? ווען די מכשול איז געשען אז דו שטייסט מיר דא. היה לו לעמוד מיינט אז דו טארסט נישט זיין דא. קען מען דן זיין דו ביסט א בור. אדער אפילו א מענטש וואס שטייט אין א מאדנע פלאץ הייסט אדם המזיק ווען איינער איז נתקל אין אים. דאס איז די ויכוח אין די ראשונים. איז ווען אונז האבן עס געלערנט אין אונזער משנה האבן מיר געזאגט די נפקא מינה איז צו ווען ער צאלט אויף נזקים צו ער צאלט אויך אויף די כלים אדער נישט. אבער יעצט ווען מיר האבן געלערנט די קומענדיגע משנה, די קומענדיגע משנה שטייט קלאר אז מען צאלט אויף די כלי, ווייל ס'שטייט אז ס'איז געווען נעט, כדלים שטייט דא, אבער שטייט חייב, דער מענטש איז אריינגעפאלן, דער מענטש אליינס איז אראפגעפאלן. אבער דארטן שטייט אז ס'איז געווען א בעל קורה מיט א בעל חבית, און די חבית האט זיך צובראכן, נשברה, איז דארטן דאך זיכער כלי. איז די קשיא איז, אויב, וואס איז די צורה פון די פראבלעם, אז ער האט זיך אוועקגעשטעלט? אויב מען לערנט אז דאס איז בור, בור איז דאך פטור אויף כלים. אזוי פרעגן די אחרונים. יא, איז רבי עקיבא איגר זאגט אז ווען א מענטש אבער גיט זיך אזא שטעל אוועק אינמיטן גיין, דער דער תנועה פון זיך אוועק שטעלן אינמיטן גיין איז זיכער אדם המזיק, פארוואס? ווייל זיין חיות איז אים מעמיד, ווייל ווען ער וואלט געשטארבן וואלט ער אראפגעפאלן. דאס הייסט ער האט דאס ער האט דאס מחלק פון אונזער משנה פון נתקל. אין אונזער משנה האט מען גערעדט אז א מענטש ליגט אויף דער ערד, דארטן קען זיין אז ער איז א בור, אבער אין די קומענדיגע משנה שטייט ער אזוי, איז אויב אזוי ביסטו א אדם המזיק. ווייל דיין חיות איז דיר מעמיד צו זיין אין די פלאץ וואס יענע זאך זאל זיך געשמאק רבי עקיבא איגר. תא שמע, הקדרים והזגנין, מענטשן וואס זיי פארקויפן, אין די ברייתא האט מען געלערנט אז ס'איז דא מענטשן וואס פארקויפן טעפ, זיי פארקויפן כלי זכוכית שהיו מהלכים זה אחר זה אין רשות הרבים, נתקל הראשון ונפל ונתקל השני בראשון והשלישי בשני, א תאונת שרשרת, יא, אזוי איז געגאנגען דריי מענטשן, איז ראשון חייב בנזקי שני, ווייל ער איז די בור, ער איז די מזיק כלפי די שני, ושני חייב בנזקי שלישי. שוין, נארמאל, דאס איז א מהלך, דאס איז זייער דומה צו אונזער משנה, דאס איז בעצם אונזער משנה נאר מיט אביסעלע מרחיב געווען. ואם מחמת ראשון נפלו. לאמיר זאגן, די גמרא גייט מסביר זיין ווי אזוי ס'קען זיין אויף עמוד ב', אבער אלע זענען בעצם געפאלן צוליב די ערשטע, ס'איז נישט כאילו די דריטע פאלט צוליב די צווייטע, נאר די דריטע פאלט אויך צוליב די ערשטע, איז דעמאלטס ראשון חייב בנזקי כולם. ואם הזהירו זה את זה, אויב זיי האבן זיך געווארנט איינער די צווייטע, דעמאלטס פטורים, דעמאלטס זיי האבן געטון וואס זיי דארפן, דעמאלטס ווערן זיי פטור. יא, איז למעשה די ברייתא לערנט אונז אויס אז יעדע איינע פון די קדרים וואס איז אראפגעפאלן איז דארף איז חייב אין די נזקים פון איינער וואס גייט נאך אים, מאי לאו, מסתמא פארוואס איז מען מחויב אפילו שלא היו להן לעמוד. דאס הייסט אז די ברייתא זאגט אז אלס האט צו טון מיט מזהיר זיין, וויל די גמרא לערנען די הוה אמינא אז אפילו איך האב נישט געקענט אויפשטיין, אבער איך האב געקענט מזהיר זיין ווייל די ברייתא זאגט אם הזהירו פטורים. און משמע די פראבלעם פריער איז נישט געווען היו לו לעמוד, די פראבלעם אפילו קענסט נישט אויפשטיין, וואלסט געדארפט מזהיר זיין, אויב דו ביסט טאקע מזהיר ביסטו טאקע פטור. איז די גמרא גלייך זאגט, יא, ס'הייסט מ'האט געוואלט אזוי איינזעצן, זעט מען אז אפילו א מענטש קען נישט אויפשטיין, אויב ער האט נישט געווארנט איז ער חייב, איז א קשיא אויף ר' יוחנן. זאגט די גמרא לא, שהיו להן לעמוד, זיי האבן געהאט גענוג צייט אז מ'זאל אויפשטיין. פרעגט ווייטער די גמרא, אבל לא היו להם לעמוד מאי פטור, איז אויב אזוי איז אלץ תלוי צו זיי האבן יא געהאט צייט אויפצושטיין צו נישט געהאט צייט אויפצושטיין. איז הכי אהא דתניא סיפא אם הזהירו זה את זה פטור, ליפלוג רבי נתן בירידה, במה דברים אמורים שהיו להן לעמוד, אבל לא היו להן לעמוד פטורים. איך קען דאך מאכן א חילוק נישט אין הזהיר נאר אין זמן צו אויפשטיין אן אריינגיין נאך א פרט, זאגט די גמרא, ביסט גערעכט אז ס'וואלט געווען א חידוש יענע וועג, אבער אונז האבן געהאלטן, די ברייתא האט געהאלטן אז ס'איז א גרעסערע חידוש די וועג, פארוואס ווייל הא קא משמע לן, דאף על גב דהיו להם לעמוד, נאך אלץ כי הזהירו זה את זה פטורים. דאס הייסט אז דאס איז א געוואלדיגע חידוש, אז אפילו איך וואלט געקענט אויפשטיין, בין איך פטור אויב איך האב אפגעשטעלט, ווייל דאס אליינס איז איז גענוג, אז איך בין מזהיר איז גענוג. עד כאן.